Pesoal, N ta iziji ki ten ki tomadu midida urjenti ku es autarkia ki sa ta ben kontise. Kabu Verdi sta na prigu di un asaltu a dimokrasia kabuverdiana. Tudu algen konpartilha es live. N tene prova, N tene audio tanben pa N ben aprizenta. Tudu nhos, nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha es live li, purki é di risponsabilidadi di tudu i todos. Dimokrasia di Kabu Verdi sta en kauza i kuze ki N sa ta ben odja e pode ben orijina na un konsikuensia gravi ki ta dexa un danus di jerason a jerason. Purki nes mumentu li e ten ki fiksadu antis di dia di ileison. Nton nhos ba ta konpartilha, nhos skrevi nomi di algen, nhos txoma purki guvernu di Kabu Verdi, prezidenti di Nozi sa djuntu ta fazi kanpanha pa korpu di lixu na undi ki prezidenti di Nozi el ki ta ba anunsia ken ki ta ganha. Nton nhos ba ta konpartilha, djentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha es live li, pa tudu mundu konpartilha es live li, favor, N ta pidi pa tudu mundu konpartilha, nhos konpartilha live. Nhos konpartilha live djentis. Nhos konpartilha es live li urjenti. Nhos konpartilha. Ami nsa so ta konpartilha. N kre spera pa nhos, nhos faze nhos parti. Si ka rezolvedu prublema gosi li, é morti, é pena di morti di povu y di konstituison kabuverdianu. Jamais Kabu Verdi ka ta ten un dimokrasia lial ku es guvernu li si nu ka toma midida, nu ka kria un movimentu síviku y tanben PAICV. Nu ten ki txoma PAICV, nu ten ki txoma UCID, nu ten ki txoma PP. Porque tudu partidus pulítiku PTS, es ten ki prunúnsia porque nu ta exiji suspenson di prizidenti di nos. Nhos ba ta konpartilha, djentis. Djent, nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, djentis. Nhos ba ta konpartilha manenti. Nhos spera di N odja. Nhos ba ta konpartilha manenti. Konpartilha. Nu ata subi live. Nu konpartilha, djentis. Nu konpartilha. Nu konpartilha, djentis. Nu konpartilha, nu konpartilha, nu konpartilha. Nu konpartilha. Kuzas sta. Ya, nu konpartilha, djentis. Nu konpartilha live. Nhos entra, nhos konpartilha live. Nhos konpartilha live pa tudu mundu konpartilha live tudu mundu pa konpartilha live tudu mundu pa konpartilha live ami N ka kre pa da dedu pa altura konpartilha skreve nomi di un algen tag nomi di bu amigu di bu kunhisidu pur kauza nu tene un prizidenti di nozi el ki é arbitu agora el goi ta ba faze reunion Djuntu ku algen di MPD, e ta anda porta pa porta, Djentis, inda N ka kumesa live non, si so ta poi nhos, so pa nhos inkuadra, pamodi kel é ka prizidenti di nos, el é prizidenti di kanpanha di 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 Abraão Vicente. Djentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, tudu mundu konpartilha, konpartilha live pa tudu kantu. Nhos konpartilha live pa tudu kantu jenti. Jenti, nhos konpartilha live pa tudu kantu, pa tudu kantu pa konpartilha live, konpartilha. N kre odja tudu mundu ta konpartilha live, N kre odja tudu mundu ta konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live, konpartilha, konpartilha live. Pa konpartilha, pa txoma algen pa ben pa nen konpartilha live, gentis. Konpartilha live, pa nu konpartilha live, konpartilha live, konpartilha. Nu ata konpartilha live. Gentis, ami N sa ben traze prova, mi N ka sa ben diskuti ku ningen na live. N ka tene tenpu pa N perde tenpu ku algen ki sa ta ben blasfema. Mi N sa ta traze dadus konkretu. Ka N tene audiu tanben pa poi pa obidu, pa odjadu situason. Djenti nhos konpartilha, N kre pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Djentis, Nhos obi un koza li, si nhos ka labanta pa nu luta gosi li djuntu, akredita pamodi es barku di Kabu Verdi ta funda pa nunka mas ka labanta. Kel-li é un responsabilidadi ki nhos tene na nhos mon na nhos tilifoni. Kel-li é un responsabilidadi di nhos, purki nu ta faze vos ki ka pode ten ileison si kel prizidenti di nos mantém prizidenti di nos, el ten ki suspendedu. I ten ki ten fiskalizason na nos sen kel prizidenti, pamodi manhan, oji, manhan, tribunal, nu ta pidi tudu tribunal, nu ta pidi prizidenti da repúblika ten ki pronúnsia. José Maria Neves, se fla ka ten, ka ten ileison, axu eu, porque ele ta fiskaliza konstituison, se fla ka ten ileison, ka pode ten ileison si ka ten kes mididas tomadu la, porque nu sa ta ben poi audio pa nu obi. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos ka sabe puder ki nhos ten, nhos ka ten nuson di puder ki nhos ten. Nhos ka ten noson di puder ki nhos ten. Si nu djunta nes vós i nes spiritu di verasidadi, di difende interesi di Kabu Verdi, ka ten nun, nen si bu poi mil Ulisses ka ta pode guenta-nu. Pamodi Ulisses Correia Silva foi ta toma praia kuste ki kustar, nton dja kumesa parse suposta korupson di prizidenti di Nozi djuntu ku Abraon Visenti na kanpanha porta a porta. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Djenti, si nu ka faze rabulisu gosi, si nu ka djunta nu papia, kel-li é morti total. Ami dje N ka ten nada más di faze. I tanben algen di PAICV, inda N ka kumesa live, djenti, N sta so ta konpartilha, N sta so ta konpartilha i pa nu pode kumesa live, ok? Djentis. Dja N ka konpartilha live pa undi ki N kre konpartilha. Djentis, N sta li ta ben fala sobri un supostu asaltu a konstituison kabuverdiana. I primeru nu ta pidi pa es live li txiga na José Maria Neves, Prizidenti da Repúblika. Kenha ki é amigu di Prizidenti da Repúblika, Des bes li go nu kre obiu, nu kre odjau kuze ku ta faze. Bu barajen ki faze, bu casa para todos, bu aeroporto ku faze é pa ben di Cabo Verde. Ago kel momento li é mas di ki barajen, é mas di ki aeroporto, é mas di ki casa para todos. É futura gerason ki sta em causa na mon di um governo corrupto. Senhor José Maria Neves. N kre odja si anho é prizidenti da repúblika mesmu. Nhu ta móre ku kulpa pa réstu di bu vida si bu ka toma midida. Abo bu sta xintadu komu fiskalizador di Konstituison kabuverdiana. Nton, djentis, nu sa ta ben poi uns post i tanben áudiu ta papiadu sobri es kurupson ki sa ta kontise na es autarkia na Praia. Ma e ka so na Praia. Xa N tra oklus pa N pode papia ku nhos midjor. Nos i ta anunsia tudu autarkia di Kabu Verdi. Nton es tene un kurupson muntadu, e ka so na Praia. Pamodi di kes otus ilhas é más fásil di roba i troka informason di númerus trokadus, dadus inkuretus metedu na urna i tanbê informason, purki nu sa ta ben txoma PAICV pa ben labanta, pa fiskaliza kontajen na urna. Pa ten kel ekipa di sabe ke ka nu foka na praia gosi li nu ten ki foka na Cabo Verde porque governo di Ulisses Correia Silva é gosi li ki nu ten ki pegal na rede di korupson e Supremo Tribunal di Justisa, Tribunal Konstitusional, nu ta odja valores di juizes i Supremo Tribunal di Justisa. Kuzê ki nhos é kapaz di faze? I tanbê nu ta ben odja tanbê militantis, militantis nau, PAICV, partidu di PAICV, di UCID, di PP, di PTS, pa N odja si nhos é porkaria ô nhos é partidu. Li N sa ta ben odja. Djentis, é ka mi ki ta sta na stranjeru ki ta tene mundu na nha pájina ta sisti live, ta skrebe. Anos nu sa ta luta más di ki nhos ki sta dentu di Kabu Verdi na Konstituison Kabuverdiana. Xa-m ben kumesa live, ok? Tudu algen manda pa Luís Simeno, manda pa Jandira, manda pa kel di PP, tudu algen konpartilha, poi nomi di algen. Nu sa ta ben kumesa live gosi li. Djentis, N ta pidi nhos, muitu sériu, nhos skrebe nomi di tudu algen pusível pa sisti es live. Purki prizidenti ten ki suspendedu oji ô manhan. Ten ki sai na tilivizon, na rádiu, na jornal, non di kumunikason susial. Es tene tudu manipulizadu pa es pode asalta Kabu Verdi. Kel-li é asaltau. Nu sa ta ser asaltadu. Dja N fla-u ki Ulisses Correia Silva é o maior violador da Konstituison kabuverdiana. El ta toma disizon sen konsulta Konstituison. Es ta faze, ta disfaze. Gosi go, komu é li ki nu ten komu kore kes. Nu ten ki kore kes. É na votu. Nton es ka pode, es ka pode ten más valor di ki votu. Governu di mpd ka pode ten más valor di ki votu. Nton Kabu Verdi é ka dimokrátiku? Es ta fla es ki na dimokrasia. Agora nhos ki sa salta dimokrasia, gentis ben odja. Primeiro di tudu, N ta lé kel artigu li, feitu, skritu pa Manuel Rosa. Spera N poi óklus pa N lé. Necessário se tirar a limpo este ativo apoio do presidente da NOSE a um dos candidatos à presidência da Câmara Municipal da Praia. N ta torna ripiti nhos, é necessário se tirar a limpo este ativo apoio do presidente da NOSE a um dos candidatos da presidente da Câmara da Praia. A NOSE é um dos serviços cruciais. NOSE é kel serviço ki ta anúnsia, el ki é árbitro di jogo. É el ki ta inísia ken ki ganha, ken ki ka ganha. Moda na boxe, moda na futebol, moda na basketebol, é árbitro ki ta disidi ken ki ganha final. Nton, kuzê ki nu sa ta odja? Nos, na nos é un dos servisus krusiais na preparason das ileisons e depois na transmison e divulgason dos dados na noite di 1 di dizembru. Nos ki é responsável di anúnsia númerus e anúnsia kenha ki ganha e a el es sta djuntu ku prizidenti di mpd, djuntu ku guvernu, djuntu ku korpu di lixu, ta faze kanpanha porta a porta pa kon ki korpu di lixu ganha. Pamodi el ka sa ta faze kanpanha pa el ka ganha. Prizidenti di Nozi é un ómi ka sensatu, purki si si éra un ómi sensatu, kridível, el ta dexaba, el ten direitu a skolhe kenha ki el ta vota na el. Sin, kel-li é un direitu ki el ten, pamodi el ta vota. Agóra, pa bu sai na rua, pa bu ba vota, pa bu anda na pórta a pórta, djuntu ku algen, ta djobe votu pa un kandidatu, ka bo ki ta ba anunsia ken ki ganha, bo ki ta konta votu. Gentis, kel-li, kel-li é antikonstitusional. Kel-li ka ten ningen ki ta kebe na kabésa di ningen ki kel-li ka ten korupson. Nu ata odja. E divulgason dos dados na noite de 1 de dezembro. Sabemos que o presidente da NOS faz parte do estabelecimento público da capital. Ele ta faze parte de um estabelecimento público da capital. É livre de apoiar quem quiser. Ele pode apoia quem que ele quer. Ya. É, está no seu direito. Pamodi ele é cabo-verdiano, ele tem direito de apoia quem que quer. Agora, assim também como achamos que há pelo menos um mês deveria ter pedido a suspensão da sua função na NOS. E pode apoia kenha ki e kre, mas a un mes atras, o oji presizamenti ki N sa faze live pa el suspendedu, komu e ka pidi, pamodi e sa ta uza-l pa el pode konki e da vitória a korpu di lixu i tanben a otus kanbras munisipais, pamodi tudu dadus ta bai pa kanbra ta bai pa nos i tudu kanbra di Kabu Verdi sa en sa en konflitu, un asaltu i a géra na Kabu Verdi. Kanta pa nhos audio nhos ta obi gera. Sta gera ta ben ten na Kabu Verdi. Si, si presidenti da Repúblika ka intervém, abo é responsável pa gera e konflitu, porque bu tene faka e garfu e kudjer e pratu e bolu na mon. Bo é xefe di Stadu. Si abo é xefe di Stadu, nton bu ten ki fiskaliza. Si ka sta na orden di, di, di Konstituison Kabuverdiana, ten ki suspendedu nota urjenti pa Tribunal Konstitusional. Tribunal Konstitusional é pa studa Konstituison. É, el é más di ki Tribunal Supremu Tribunal di Justisa. Kada un é indipendenti, ma Tribunal Konstitusional é ta bazia na Konstituison Kabuverdiana. Nton, nu ten ki suspendi un omi. Nhos obi di, e é inpurtanti kuzê ki N sa fala ku nhos. Di kel-li nunka nhos obi na nhos vida. Kel live li ta fika na stória pa mudansa di menti di kabuverdianu, pa nu sabe ki nos nu ten direitu na Konstituison Kabuverdianu. Supremu i Tribunal Konstitusional é é di nos, é di Konstituison. Nton, Presidenti di Repúblika é el é supervisor di Konstituison. Nu ten un tribunal indipendenti ki é Tribunal Konstitusional y nu ten Supremu Tribunal di Justisa. Nton, kel un Presidenti di nos, a el é ten ki suspendedu urjenti. É un algen pa kria un prubléma, un kaus ki pode orijina mórti. N sa ta pâpia kel-li klaru. É ka mórti sô na praia, é mórti na entri ilhas. Ami N sa faze live ku antesidênsia ki óra ki kontise pa nhos fla si Alex dja flaba, Alex dja pidiba nos, Alex dja, dja, dja trazeba anúnsiu, dja N traze verdadi. A verdade nos libertará. Dispôs el fla, Assim também como achamos que há pelo menos um mês deveria ter pedido a suspensão das suas funções na NOSE e não deixar nenhuma dúvida pairar sobre essa instituição. NOSE está em causa de um problema gravíssimo. Cabo Verde sta em causa internacional e Cabo Verde sta em causa constitucional e kel-li é um assalto a Estado de Cabo Verde. Kel-li é pior di ki Amadeu ki tra um alguém ki staba dibaixu di Estado de Cabo Verde ki es fla ki es staba na e, e domiliciário, era um preso domiliciário, um tiro, que podia sair de país. Amadeu sei que ele Amadeu Bacadia. Aquele presidente de nós e tem um bomba na ele, que ele um bomba e te vira Cabo Verde cabeça abaixo numa explosão que te põe povo também briga kontra konpanheru, ta ben ilejedu algen ki é ka ilejedu na urna, purki prizidenti di nos sa ta faze kanpanha djuntu ku un kandidatu. N ta mostra nhos. Nota sigi pa mi. Asin si deve agir en dimokrasia. E ten ki suspendedu urjenti i dispos as suspensons di as suspeitas dúvidas i interrogasons devem ser evitadas. Kuzê ki nu sa ta faze? Kel live li é pa ivita distruison di un país soberanu dimokrátiku ki é Kabu Verdi. Kel live li, porque tilivizon di Kabu Verdi ka sa papia. Pamodi Ulisses dja goberna tilivizon di Kabu Verdi. Rádiu ka sa papia, Ulisses dja dumina rádiu di Kabu Verdi. I jornal ka sa papia, Ulisses dja dumina jornal di Kabu Verdi. Porque komunikason sosial é di un ministériu di, di governu. Agora nosi ki ta nomia presidenti di nosi é o próprio governo ki é Ulisses Correia Silva na undi ki kantu é ganhá Janira kel otu dia Olavo daba 100 mil kontu pa nosi di un prenda di estupidez ki pamo kabuverdianu é un povu estúpido. Kabuverdianu é un povu sen konhisimentu. Ki dia ki na Merka Trump ta ganha, ta ba tra ka se kantu milhons pa da instituison ki ta konta votu. Nhos responde-m, Kabuverdianu é un povu idiota. Es idiotice ka pode kontese. Ami N sta li ta traze verasidadi. Nton, nu ata oia, Assim se deve agir na em democracia. As suspeitas, dúvidas e interrogações devem ser evitadas, especialmente em períodos das eleições. Na período de eleição, ou na período de jogo Benfica-Porto, presidente ka pode sa ta konvida árbitro pa ba almusa na se casa. Presidente, imagina, kel é jogo de futebol, ou Barcelona-Real Madrid. Nu analiza. Gentis, si anhos é stúpidu, N ta odja kuzê ki kabuverdianu é. Ami oji N ta tra un prova nes 3 dia, 4 dia li, N ta N ta odja ki nível ki nos país sta. Sima N fla, N ta pega pasaporti, N ta ratxa. Pamodi, nhos obi ben kuzê ki N sta ta fla nhos, pamodi ami, ami é distinadu pa verdadi, purki Kabu Verdi sta sima di tudu. Nton, tudu algen ki ta difende dimokrasia ten ki labanta vós. Intelektuais di Kabu Verdi, ma nu ten un monti intelektual dentu di Kabu Verdi. Ami N ka, ami N ka studa pa N ser juiz, pa N ser advogadu, pa N ser kes algen ki es ta tende di intelektual. Nton, nhos tudu ten ki papia pamodi es sa ta poi Kabu Verdi Es sa ta leba país pa un stremidadi di krimi. Dja es kumesa mexe. Es sa ta leba país pa tonba. Es sa ta leba país pa un prisipísiu. Nton, nu odja. Dispôs e poi si, Assim se deve agir na democracia. Em democracia, as suspeitas, dúvidas e interrogações devem ser evitadas, especialmente em período de eleições. Na períodu di ileisons, na períodu di ileisons, na períodu di un jogu di un timi kontra kel otu timi, kel árbitru ki sta arbitra ka pode sa ta ba kume na kaza di ningen. I prizidenti di nozi kume djuntu ku Abraon, bebe djuntu ku Abraon, anda djuntu ku Abraon, ta bati na porta djuntu ku Abraon, ta anda tudu kutelu djuntu ku Abraon, ta papia ku djentis pa vota na Abraon, kaba el go ki ta ba anunsia ken ki ta ganha. Nhos responde-m si kel é sertu, djentis. Djentis, nhos responde-m. Kel-li kel-li ten un algen ki ka ten skóla, ki ka ten konhisimentu, ta fla, no, kel-li é eradu. Kel-li bu ka meste ten skóla. Kel-li tudu mundu, na tudu parti du mundu, kel-li própi ta sai, pamodi kel fotu li ta fika gravadu. Essa foto gravadu e pode apresentadu a instituison internasional. Kabu Verdi ta fika en kauza. Ta ben da un gera, ta ben ten matansa, ta ben ten pankada, ta ben ten prublema. Kuzê ki ta ben kontese? Ten kes fotus ki é prova li. Ta ben mostradu ki di faktu un prizidenti di un instituison ki ta faze anúnsiu di ken ki ganha, ki ta faze kontajen, ka pode sta na porta di algen ta bati ta faze kanpanha pa kandidatu ki sta ta ba konkore. Kel é un koisa más verídiku ki pode kontese. É un koisa ki, ki, ki lojikamenti é ka pode kontese. Kel-li bu ka meste ten skóla, djenti. Djenti, nhos obi li. Na vós di povu, bu ka meste ten skóla. Linguajen ta bai na tudu nível, tudu algen ta, tudu algen ta ntende. Li ka ten más intilijenti. Agora nu odja kuzê ki es ba ta skrebe. Ka N ta poi fotu, ka N ta poi áudiu. N ta poi áudiu pa nhos obi. E dispôs es fla assim, Assim se deve agir em democracia. As suspeitas, dúvidas e interrogações devem ser evitadas, especialmente em período de eleições. O que nos tenta, o, o que nos tem a dizer a CNE? Kuzê ki CNE, Comissão Nacional Eleitoral, ten di fala? CNE é responsável si es kontaja ta bai pa nosi, é ka pode bai pa nosi si presidenti di nosi sa faze kanpanha djuntu ku Abraão Vicente. Nton ta kontadu pa papel, sima ta fazedu antis sen nosi. Nosi ten ki iliminadu, ten ki tradu nosi pa nosi ka partisipa ou presidenti ten ki suspendedu. É dos kuza, djentis, ka ten nada di mal. Kel un omi presidenti é ka ningen. El é un algen, é un nason ki nu sta pâpia di el, é un, é un stadu di direitu ki nu sta pâpia di el, é un país ki ten prizidenti, ki ten primeru-ministru, ki ten asenbleia, ki ten tribunais, é un país ki nu sta pâpia di el. I nos imigranti ki ta sta fóra, nu ten un pasaporti di Kabu Verdi. Xa-m panha li kuatu. Nhos diskulpa-m, djentis. Kel-li, Kel-li, nos nu ten el pamodi nos é di Kabu Verdi. Kel-li ki ta konekta-nu ku Kabu Verdi pa nu ten direitu di un kabuverdianu. Sen kel-li, nun imigranti ka ta viaja pa sai di Kabu Verdi. Sen kel pasaporti li, nunhun kabuverdianu ka ta sai di Kabu Verdi. Pamodi nunhun país du mundu ka ta txau entra nunhun país purki kel-li é akordu di Stadu. Kel-li ta riprizenta bandera, ta riprizenta identidadi di un kabuverdianu. Purki nos é un povu ki ta tratadu di besta i di buru. Ami N sta li pa N poi lánpida até na tribunais pa es odja, purki ami é ka más intilijenti ki tribunal. Ami é ka más intilijenti ki juiz, sô ki ami N sa ta inpudera pa kon ki nos ten ki ser iliminadu des kontajen, pamodi kne ten ki toma midida. Nos ten ki ser iliminadu, nos ka pode involve na kontajen di votu. 1 ou nos ten ki suspende prizidenti di nos, ki Prizidenti da Repúblika ou kenha ki é responsável tribunais ten ki suspende-l. Agora xa-me mostra nhos situason pa nhos pode intende kuzê ki N sa ta papia ku nhos djentis. Nhos para di N ben mostra nhos situason pa nhos pode intende Kuzê ki N sta ta pâpia ku nhos? Ka sin? Nhos odja li. Dispôs es asin, Assim se deve agir em democracia, as suspeitas, dúvidas e interrogações devem ser evitadas, especialmente em período de eleições. O que nos tem a dizer a CNE? CNE tem que txomadu pa pamodi CNE tene konhisimentu gosi li. Tudu kabuverdianu tene konhisimentu. Djentis povu é di nos. Nos ki é Kabu Verdi. É ka CNE ki é Kabu Verdi. CNE é un organizason di Kumison Nasional Ileitoral. El é so kela. Ma ki ta vota é povu. Nton si povu, votu di povu ka bali, pamodi CNE ka sa ta faze se trabadju di kaza, purki ken ki ta konta sa ta faze kanpanha djuntu ku Abraon Visenti na terenu, nton ten ki tomadu midida. É moda bu ten un fidju, abo algen ta fla asin, kel, kel omi la ta viola mininu, bu ta dexa-l anda ku bu fidju? Nhos responde-m, abo ta bai un algen grandi ta buska bu fidju pa leba-l pa jogu, un bu fidju é fémia, el ta viola mininu. Si algen fla si, mos, el abo kel algen ki ba bateu na bu porta, el ta viola mininu. Abo kel ora, si eu da-l mininu, bu ta buska mininu kel ora. Nton é si ki nu tene, nu tene violador di konstituison i prizidenti é ka kridível, prizidenti di nos é ka prizidenti kridível, purki e divia pidiba dimison ô e divia labantaba se mandatu ô se se komu prizidenti e ta apoiaba Abraão Vicente non komu prizidenti. Agora modi ki un prizidenti ki ta konta votu, el ki ta disidi na instituison, agora e sta porta a porta ta faze kanpanha djuntu ku Abraão Vicente. Agora nu ben odja. Até que ponto as interrogações levantadas se sustentem perante este apoio ativo, apoio ativo, não é o apoio passivo nem indireto, é ativo e direto. Claro, não tem prova para mostrar isso. Presidente da República tem que tomar medida. CNE tem que tomar medida. Supremo Tribunal de Justiça e Tribunal Constitucional tem que tomar medida. Alguém de direito tem que tomar medida. Deputados na parlamento tem que papia. PAICV tem que papia. PTS tem que papia. PP tem que papia pamodi é que provável é que aceito bu tem um alguém que ta faze contagem ta bate na porta de alguém ta faze campanha pa um candidato que sa candidato um alguém que sa candidato entendes? Kel é na ki mundo ki nu sta nel? Nu ata odja até que ponto as interrogações levantadas se sustentem perante este apoio ativo do presidente da NOSE ao candidato do governo. Fica a pergunta aí. Agora nem odja. Kel-li que é presidente. Presidente di NOSE. Es homem li, es homem li sa ta conduzi Cabo Verde, chave sa na se mão. É ka na nomi di é ka na Ulisses. El ki é prizidenti di nos. Xa-m pô-l asin ki djentis ta odja. Kabu Verdi sta na risku di maior asaltu na Kabu Verdi pa es prizidenti ki é prizidenti di nos. Xa-m mostra nhos go. Kenha ki sta li sin i djuntu ku el? Nhos oja-l tras di Abron. Abron ta faze kanpanha. Nhos odja, nhos odja bulitin di MPD ku Abron na mon. Nhos odja li. Abron, bulitin di Abron, o kartas di Abron. Nhos oja Abron Visenti ta papia ku mudjer. Nhos oja kel omi li pa tras di kel omi ki sta li. Kel omi ki sta li sin i kel ki sta li sin i. Kel-li ki é prizidenti di nos. Nhos risponde-m, djentis. Nhos para li. Nhos para li. N da un folgu, N bebi agu Pamodi gosi go ki live sa ben kumesa Gosi go N sa ben traze fotu, N sa ben traze audio tanbe Es omi li é prizidenti di nos Es ta Djuntu ku Abron Visenti, nhos oia li sini para N pol pa N abril mas grandi ali la li sini nhos oia tras di Abron Visenti pa nhos odja pamo N ka sta na mintira é ka Abron Visenti ki sta la nhos odja go. Ki kartás ki sta na mon li sini? É ka kartás di Abraão Vicente ki sta la? Nhos odja. Kenha ki sta li? É ka un mudjer ki sta li? Nhos odja. Kenha ki sta li sini? É ka Abraão Vicente ki sta li sini? Kenha ki sta li tras di Abraão? Kenha ki sta tras di Abraão? É kel ómi li, é kel ómi li ki é prizidenti di nos. Agora nu ata odja más, nu ata odja más. Kel-li é ekipa di Abraão Vicente. Kel é Djonzinho la di bairu, ki era ex-diretor di patrimóniu, ô modi ki el é. Nhos vê tudu kel-li, ali la li sini. Nunde el, nunde kel sinhor. Ali la li sini, nhos odja seta riba del. Djuntu ku ekipa di Abraão Vicente ta faze andajen porta a porta ta bati ta pidi algen pa ba vota na Abraão Vicente. Dja nhos odja ka? N ta papia kuzinha ka N ta traze audio. Ka N ta traze audio. Povu kabuverdianu, es mumentu li é un mumentu krusial. É un mumentu más inpurtanti pa povu di Kabu Verdi. Kel-li é más di ki luta pa indipendénsia di Kabu Verdi. Purki indipendénsia foi negadu pa es guvérnu. El ta konsidera 13 di Janeiru más inpurtanti ki 5 di Julhu, ki é dia di indipendénsia ki Kabu Verdi ser konhesidu na Nasons Unidas komu un país soberanu. Es guvérnu li é asasinu di luta di indipendénsia y di nos erói Amílcar Cabral. Es tra-nu bandera, es tra-nu nos inu, ok? Pamodi é un povu ignoranti. Kabuverdianu, nhos diskulpa-m kuzê ki N ta fla nhos. Nhos diskulpa-m, ma é un povu ignoranti. É un povu ki sa matadu stória pa es governu. Carlos Veiga é ka ningen pa Kabu Verdi. Kantu dadu dimokrasia, ka tive risensiamentu, ka tinha kne, ka tinha krexe. Fazedu un risensiamentu, maior asaltu ki izisti na Kabu Verdi foi algen ki vota 10 ves, ten algen ki vota 20 ves, pamodi ka tinha kadernu ileitural. Pedro Pires da dimokrasia, kel dimokrasia ki entra Kabu Verdi, ami N sta da nhos un aula spiritual. Simenti di mangi ta pari mangi, e ka pode pari papaia. E Kabu Verdi ta pari korupsãu, purke dimokrasia na Kabu Verdi foi un dimokrasia ku korupsãu. Ka izisti dimokrasia. Pur isu ki Amadeu sta na kadia. Es konsidera Amadeu komu asaltu a dimokrasia di Kabu Verdi, ok? Kel-li ki es konsidera Amadeu. Nhos para li, gentis. Para, N ka odja kel koiza li inda. Para. N tene el. Nhos para li pamodi kel, kel N ka odja entra na nha, na nha live. Nhos para li. Agora N tene kel áudio. Ya, dja N odja. Nton, modi tudu kabuverdianu. Xa-m poi live pa N pode odja, ma es blokia live. Ki N ka sa pode odja. Es é ton bandidu, koruptu, ki es ta blokia-m live pa N ka odja live. N ten ki ben odja live na otu tilifoni. Xa-m odja kantu algen ki sta na live pa N pode faze nhos anúnsiu. Sa 930 algen diretamenti na live. Kel 89, 89 algen ki sta li é ka 89, é 900. Xa-m poi nhos pa nhos pode odja, pa nhos pode akredita. Nhos odja ki sta na live ku 24, 24 e share, sta 930 algen na live, ok? N sa ta ben kumesa go live a sério. E presidenti di nozi, Presidenti di Nozi ten ki ser suspendedu di se kargu di presidenti di Nozi pur kauza es sta na kanpanha tras di Abraão Vicente ta fazi kanpanha. Nton komu é pusivel un presidenti di un instituison ki ten lijitimidadi di konta votu i Ulisses Correia Silva flaba ki temos tumar praia kustu ki kustar, aí está a prova de kustu ki kustar. Isu ta dimostra ki Kabu Verdi é un país di banana. É un país ki un Primeiro-Ministru ta faze, ta disfaze, ka ten lei. Óra ki N ta fla Kabu Verdi ka ten lei ô ka ten ka ten konstituison, Kabu Verdi ka ten tribunal, é pamodi mididas ka sa ser tomadu y Kabu Verdi ta fika kemadu na pájina internasional ki é un di kes tudu país ta fla ki raiu di país é kela ki un prizidenti ki é responsável lijítimu di kontajen di votu ta ba bate algen na porta pa ba vota na un kandidatu. Nton kne ki é Konselhu y Kumison Nasional Ileitural ten ki suspendi kontajen di votu na nos. Nos ka pode konta votu mas. Ou ten dos opson li simi, purki ka ta da pa tras. Ou nos ta konta votu, prizidenti ta ser dimitidu ou suspendedu, Ou kme ki ten manera di es ba konta votu sima ta kontadu antis? Gentis, N ten razon ou N ka ten razon? Xa-m odja, xa-m odja li na live mo ki nu sta. Si N ten razon, nhos da un dedu pa altura. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura, gentis. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Tudu mundu da dedu pa altura si N ten razon. Purki si nu faze rabulisu, si nu faze vós ta obidu. Agora, kantu ten papia di PAICV. PAICV Mi mi N sa ben da PAICV ku manduku pamodi si nhos ka labanta gosi li nhos pode ba bode rotxa si nhos ka labanta nes vos li ki N sa ta fla nhos akredita ki PAICV ta kaba na un ta é un iluzon purki ulis ta rebenta ku nhos total. Nhos obi li jenti gentis nhos obi N kre odja si N ten razon o N ka ten razon si N ten razon nhos da dedu pa altura N kre oja tudu kabuverdianu li si ten razon da dedu pa altura Agora nu en odja go un situason é ka trabadju di Francisco ki sa ganha kambra ku es prizidenti ka ten nunhun Presidente na mundo ki ta ganha Ulisses porque e tene alguém ki ta faze contagem, ta faze campanha junto ku el. Kel é ki loucura, PAICV. E presidente José Maria Neves, que foi ex-presidente de PAICV, ex-ministro de Cabo Verde, anhô nhu kre pa Cabo Verde entra num desgracia total? Abo bu kre oia povu di Kabu Verdi mata konpanheru? Nhos kre poi apoianti di Korpu Lixu i apoianti di Praia para Todos ben ten un kaus di géra dentu di Praia? Ami sa fla na Praia, N ka sa ta fla-u nen na Bovista, pamodi na Tarrafal, na Santa Krus, na Santa Katarina di Fogu, ami dja N odja, ami dja N oia es panorama li ta ben. Si pamodi kel un prizidenti di ka di di kel un prizidenti di nozi. Pamodi un prizidenti di nozi, kel un omi la pode ser un bonba tónika pa Kabu Verdi. Família ta mata família, amigu ta mata amigu. É un prubléma purkê? Purki kaus ta lansa Kabu Verdi interu, é ka sô na Praia. Pamodi na undi mo na Bovista. Si PICV ka ganha na Bovista, ta ten morti na Bovista. Nhos akredita lisensa fla nhos. Nu nu ka ten pulisia pa tudu populason dentru di Kabu Verdi. Kes kanbra mo mai MPD pode ganha, Bo Sal MPD pode ganha. Kel di Santa Katarina ke badiu. Nhos obi ben kuzê ki N sta ta fla nhos li. Nhos obi ben kuzê ki N sta ta fla nhos li. É un bonba ki sta ben spludi na tudu konselhu di Kabu Verdi. Pamodi kel un omi ki é prizidenti di nozi ki sta djuntu ku Ulisses Correia Silva, djuntu ku Abraão, djuntu ku korpu di lixu. Nhos tene responsabilidadi ku es algen li na mon. Ta fladu bu tene bonba na mon. Granada na bo ma ka bu bota granada So bu bota granada, granada spludi I si kel granada la spludi É matansia dentru di Kabu Verdi Pamodi guvernu di mpd El é ka sa nporta, el é kustu ki kustar Si kre ba matansia Guvernu di mpd si kre povu mata konpanheru Pa el subi puder pamodi el é kustu ki kustar Prizidenti di mpd y primeiro ministro, um primeiro ministro ki fla, el ta toma praia kusta ki kustar, é ka praia não, é usa um truque. Xa-m fala ku nhos tudu Câmara Municipal di Cabo Verde. Si kel prizidenti di nos la ka tradu, si el ki ba kontra, el ki sta na lider, pa prizidenti, el ki é lider. Pur isu ki Ulisses toma disizon, el skodje ken ki el kre pa el poi kandidatu i tanben el fla el ta toma kustu ki kustar. Nton prizidenti di nos é el ki ta manda na nos pa votason pa kontajen. Se kre ta manipula purki el ten es, es ten, el ten es puder. El ki é prizidenti, gentis. I el sa ta bati na porta djuntu ku algen. Agora nu ben obi kuze ki nhos ben obi audiu. Nhos ben obi audiu. Nhos konpartilha es live li, gentis. Nhos odja Francisco Carvalho na audio, ok? Nhos obi. El ta da konfuzon dja odjadu di forma evidenti na di Kabu Verdi dja obseka ku Praia pamo kuze dja odja un dirota bedju ta ben es tene planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu kel é un prublema ki es ta faze grandi pamo el ta da konfuzon dja odjadu di forma evidenti na di Kabu Verdi dja Nhos obseka obi ku mas un Praia bes. pamo kuze Dja odja un dirota bedju ta ben. Es tene planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu. Kel é un prubulema ki es ta faze grandi pamo el ta da konfuzon. Dja odjadu di forma evidenti na di Kabu Verdi. Djentis, nhos para di bai pa live. Djentis, nhos para di bai pa live. Djentis, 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 ami. Ten dos kuza ki N odja. Dja N oia morti ta ben. Dja N odja Kabu Verdi, tudu instituison, partidus pulítikus, diputadus. Ami dja N odja kuza feiu ta ben. Tribunal ta perde kredibilidadi. Si nhos sta sen kredibilidadi, ami N sa faze un live kategóriku, ami N odja futuru, ami N sa ta fala nhos di futuru. Tribunal Konstitusional, juiz di Tribunal Konstitusional, bu ta morre ku konsiensia na glutina ku bu propriu kabesa. peranti Deus. Kes juízes di Tribunal Konstitusional, purki nhos ki ta é tribunal más grandi ki ten na Kabu Verdi. Si es prizidenti di nosi ka ser, ka tomadu midida kel, ten ki blindadu nosi, e ten ki tradu. E ten ki suspendedu. E ka pa kore kel nau, pa suspende-l duranti es mumentu li, di oji, manhan ti dispos di ileison. E ka pode ten ninhun trabadju ifetivu dentru di nos purki e sta na porta ta bati, ta pidi algen. Dispos, kne, kne nau, i kne, ke Kumison Nasional Ileitural. Pode matadu funsionáriu, nhos pode poi un prubléma na nhos família, nhos pode ta ben kriadu un instabilidadi ki ta fladu ma un anarkia ki ta ben kusta Kabu Verdi karu na tudu konselhu, prinsipalmenti kes konselhu ki é di Santiagu, Son Domingos, Sidadi Velha. Djenti, nhos sabe kuzê ki sta ta ben kontise? Son Domingo, Sidadi Velha, Praia, Somada, Santa Katarina. Pamodi Tarrafal, si es ganha, é morti. Djenti, nhos obi kuzê ki N sta ta papia ku nhos, kuza sériu. Nton, es nozi di Santa Katarina di Fogu, algen di Fogu ta doda. Musteru é inpusível. Son Filipe é inpusível. Kes ke sa taka taka, diferensa poku. Mo kazu di Praia sa 12 pur sentu na sondajen riba di mpd. Si Francisco Carvalho ku kel nozi la, ku kel prizidenti la konta, kel prizidenti la kontuina konta, Akredita, sima Francisco fla, ta da prubléma. Gentis, é un prubléma gravi. É ta ba ten un sufrimentu pa paga gravi. É un présu purki Abraon Vicente. E ka sta inporta. Nhos obi un koza, e ka tene trunfu. Úniku trunfu ke tene, úniku speransa ke tene é kel anton e ta móre pa el. Ulisses Correia Silva, povu ka kre-l, e ka ten obra, e ka ten nada di aprizenta pa el da povu, pa povu pode akridita na bo. Ningen ka kre-l. Nton, e sa ta juga un kartada di vida i morti. Es ka sa inporta. Djentis, nhos obi kuzê ki N sa fla nhos. I tudu instituison di Kabu Verdi ta da ta baradja. Pamodi ten parti di Francisco, ten parti di kuza. É un kaus ki sa ta ben ten. Pur kauza di kel un prizidenti di nos, pamodi un nos. Ami, N ta sujeri, pa mi N odja futuru, ami N ta sta na spiritualidadi, ami N odja situason, N konxe nha povu, ami N odja na undi ki sa ta bai. Ami dja N odja kel-li klaru, pamodi kel-li é ka lejislativa ki kazu di Janira, ki daba ki fika tudu algen ta kiri kila, nau. Kel-li é kada konselhu. Nhos sa ta obi kuzê? Kel-li é divididu. Nhos sa ta odja un prigu ki bu sa ta ben poi. É granada i bonba pa tudu kantu, na tudu konselhu. Granada ker dizer distúrbiu mental na konselhu. Purki povu sa ta spera algu di es autarkia. Si ta algen ta spera trabadju, si algen ki ta ben kore di kel trabadju, é un morti. Pamodi bo sa ta ba mexi ku família, ku kumida di algen. Nhos sa ta ba mexe ku kriansas, ku fidju. Ten pai, ten algen ki ka pode ganha ninhun sentavu di dinheru. Nhos obi, muitu inpurtanti. Ami N sa fala nhos fundu. E ka ten komu sobrivive pa el paga renda, ses dívida ku banku, ses kriansas na skola, kel ki sta na universidadi, kel ki é manda. Nton, Kel korupson la ta ben traze un aronbamentu di kaza total di família di Kabu Verdi. E ta atinji tudu kantu di Kabu Verdi diretamenti. E ka indiretu nau, pamodi e ileison na tudu konselhu, na desentralizason di puder. E ka lejislativa. Lejislativa e guvernu. Guvernu si faze makakisa, ka ten prublema. Pamodi governo é tudo Cabo Verde. Bu perde, bu perde. Pronto, ka tem problema. E ka ta mexe na funcionários di Câmara. E ka ta mexe na funcionários di bombeiro. E ka ta mexe na kes polícias que é mo na caso di praia que tem kes polícias municipais. E ka ta mexe ku rabidantes. E ka ta mexe ku taxista. Kel é di governo. Agora, kel autarquia li e ta mexe ku tudo e todos. Kes alguém ki sa ta sonhaba tinha se casa di banho. Dja ka ta ten. Pamodi abo sin ki es kuza li spludi pamodi dja N dizia oia trabadju di Francisco. I Francisco fla, N ta torna ripiti, nhos obi ben, dja nhos obi spiritu, ka eli, nhos obi spiritu, purki sa ben ten morti. Pamodi kel un prizidenti di di nozi la, pamodi el sta djuntu ku Ulisses. Agora modi ki el sta djuntu ku Ulisses Correia Silva, djuntu ku Abraão, ta anda rua ta pidi votu, el go ki ta ba anunsia ken ki ta ganha. Nton, nhos odja es kuza li mas un bes, pa nhos intende kuzê ki N sta fla nhos, pamodi nhos obi, nhos obi ben. Kel omi li, kel omi li, kel-li sta ta ben ser un disgrasia Si si e kontinua akredita kuzê N sta fla nhos. Sen ileison, nhos é mo ki Abraon koba algen, mo ki insulta algen, ti mudjer baxu palku, nhos é mo, nhos é mo ki algen sta dodu na Facebook ta briga, família ka ta papia konpanheru, nhos imajina ka? Ago nhos imajina go ku korupson na ileison. Abo kela bu sa ta, bu ka sa ta traze verasidadi, kela bu sa ta poi diabu na povu di Kabu Verdi. Bu sa ta traze spiritu di inimigu povu ku povu, familia ku familia, vizinhu ku vizinhu, pamodi ka ten lus, ka ten verasidadi, ka ten konstituison. É un país disgobernadu, é un país diskontroladu, ka ten prizidenti, ka ten tribunal, ka ten nada, pamodi nen pulísia ka ta aguenta es salabanku, pamodi ta distrui tudu konselhu. Praia ten más di 150 mil votanti. Santa Catarina ten más di 70 mil votanti. Xa N ka poi 50 mil votanti. Piku, fo, tudu ilhas di Kabu Verdi, tudu konselhu, Santa Cruz, tudu kau, pamodi li, li sta vida di família en kauza. Es autarkia é más di ki indipendênsia di Kabu Verdi. Indipendênsia ta dada. Es kria o es ka kria pamodi staba ajuda internasional. Ta fladu autonomia, lutas autónoma. Agora kel autarkia li e ta mexe ku meza di koitadu. Si kel prizidenti la fika na nos, ki kontaja bai pa nos, ki ningen ka toma midida dipos di kes live li, ta matadu algen. Nhos obi kuzê ki N fla nhos. Ami N sta txoma un atenson muitu klaru. Gentis, N ka krê ben kontinua mas, nu obi kuzê ki Francisco fla mas un bês. Nu obi ben. Un dirota bedju ta ben. Es tene planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu. Kel é un prubléma ki es ta faze grandi pamodi el ta da konfuzon. Kel-li é prizidenti di kanbra ki sta na sondaji asima di tudu. Un omi ki povu kre. É un prizidenti ki sta papia, é ka un koitadu ki sta ta papia. Nhos ta ignora kuzê ki el sta ta papia, el ta ben ten un kustu gravi pa tudu pulítiku di Kabu Verdi i xa-m para li pa N fla PAICV. PAICV, nhos ten ki, Janira. Rui Semedo, João Batista, nhos ten ki faze un konferensia, un konferensia di komunikason sosial manhan. Nhos ten ki reuni oji, dispos des live, atraves di kuza, manhan nhos faze un konferensia pa ten suspenson di prizidenti di ta iziji suspenson di prizidenti di Nozi i dispos si ka kel é planu A, prizidenti di Nozi ten ki ser suspendidu i ten ki podu fiskalizason la i tanben prizidenti di repúblika ten ki faze anúnsiu kualker indísiu di korupson di algen involvidu ten ki para kadia el ta ser suspensu pamodi é un krimi nasional é un krimi ku stadu di Kabu Verdi é kel-li brinka ku tudu kurason ku tudu Povu di Kabu Verdi, dentu i fora, e trosa ku familia di Kabu Verdi. Kel-li ka djuga batota, nen na batota bu ka ta roba, ma so bu roba bu matadu. So bu roba bu ba kadia na kasinu. Bu ka pode roba, bu ten ki ser onestu. Nton, ano nu sa ta luta pa onestidadi. Live ki N sa ta faze é ka insentiva ningen pa matanse. Anos nu sa ta luta pa ten suguransa, nu sa ta luta pa ten verasidadi, nu sa ta luta pa Kabu Verdi leva. Agora, sima Francisco papia, nu ta pol, nu ta torna pol, nu ta torna obil mas un bes. Nu obi ben. Kabu Verdi dja obseka ku praia pamo kuze di odja un dirota bedju ta ben. Es tene planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu. Rouba na nozi. Es tene planu des rouba na nozi. I presidenti di nozi sa djuntu ku es. José Maria Neves, keli ti un koitadu ki ka ba skola, un algen ki ka sabe skrebe i ka sabe le, un algen ki, mon ta, mon ta fla-u, un algen ki ka ten ninhun idukason. ki ka tive nunka, nen, nen primária ka bai, nen jardin. Ku konsiênsia, e ta da se fidju, e ta da se fidju pa un pidófalu, pa el sabe pamodi kel algen é pidófalu, pa leba pa skóla. E ta da se fidju ki sta na prublémas, un trafikanti pa la mora ku un trafikanti. E ta da se dinheru pa un ladron pa ba ntrega-l na un lugar, un algen ki ten prubléma di droga, un algen bandidu. Nton, José Maria Neves, bo é Prizidenti da Repúblika. Es bu es risponsabilidadi di bo. É bu risponsabilidadi. Si bu ka pode faze nada, bu pode skrebe un nota. Ka kontra guvernu. Bu ta skrebe un nota pa ten suguransa. Purke é ka apropiadu un prizidenti di nozi ta kontinua prizidenti ta ba faze kontajen na undi ki el sa porta a porta ta konku ta pidi votu pa un kandidatu. Kel-li sta klaru, é lójiku. Kel-li ka ten ningen ki ka ten ningen ku Sóbriu. Ka ten ningen sóbriu. Algen sóbriu signifika sen bu sta moku. Ka ten ningen ki tene kabésa ki sta trankuilu ki ka ta odja kel-li. I dispôs, kiné? Purki Ulisses Correia Silva, N ka sta papia del nau, pamodi Ulisses Correia Silva ki sta ta kria tudu es instabilidadi na família pa mata família. É kel-la ki es sta faze. Purki e fla e ta toma kustu ki kustar, nton e tene prizidenti di ken ki ta ba konta, ki é donu di ken ki ta konta, ken ki é xefi, ken ki ta manda djuntu ku el. Gentis, abo bu ta ba briga ku un algen ki kel algen, abo bu ta ba, xama mosinhas mas un kuza, abo bu ta poi un advogadu pa ba luta-u pa bu kaza ki é amigu di kel algen ki bu sa ta briga ki el pode toma bu kaza? Evidenti ki kel advogadu pode ser kunpradu. Pamodi é amigu di kel algen. Abo ta poi un advogadu ki ka ten relasionamentu ku algen ki ku algen ku sa ta lebal pa tribunal. Anos nu sa ta panha Kabu Verdi, Kabu Verdi, kes tudu konselhu, 22 konselhu axu eu, kes konselhu ki ten, nu sa ta pol na mon di nos inimigu. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene transporti, nu ka tene saúdi, nu ka tene suguransa, nu ka tene, nu ka tene nada. Kabu Verdi ka tene nada. Na oitu anu nu ka tive nada. Anu nu sa ta panha, nu sa ta panha konselhu ki é puder administrativu di autarkia, ki é disentralizason di puder, nu sa ta pô-l na mon di Ulisses. Porque nós, nós ka ta da disentralizason, nós ki ta konta. Se é el ki ta konta, nton el ta roba tudu votu di tudu konselhu. Nhos sa ta odja un prigu ki sta ta ba kontise? Kel-li é asaltu a stadu di Kabu Verdi. I un koza, Pulísia Judisiária, N ten serteza ki nhos sa ta odja live. N ten serteza ki ki juiz ta odja es live. N ten serteza ki advogadus sa ta odja es live. N ten serteza ki nhos Janira i i i tudu kes gentis di PAICV nhos sa ta odja live. N ten serteza ki Romeu di Lourdes, purki nhos ta fika kaladu. Nhos ta fika kaladu. Kel-li ta kusta vida, vida di família, ta kusta mórti. Kel-li ta kusta inkredibilidadi na instituison kabuverdiana. Kel-li nhos sa ta ben traze un prubléma ki pa korta di raís. É gósi li. Kabu Verdi ten ki korta es korupson di raís gósi li. Si e ka korta-l, Kabu Verdi sta na un fiu di linha. É un país gobernadu pa korupson. Si ka kortadu kel, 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 kel padja, bu ta monda. Xa-m fla nhos, bu ka ta monda. Bu ka ta monda óra ki padja dja kria, dja toma tudu, ta mata planta, nau. É kela ku ta monda. Bu ta monda óra ki planta kria. Nton, es korupson, es sa ta ben da un spluzon si ka kortadu gósi li. Purki Ulisses Correia Silva é ka un ómi dignu pa Kabu Verdi. E ka traze nada, só prejuízo pa Cabo Verde. E e fla e ta toma praia custo que custar e e tene presidente de nós junto com ele embraçado ta anda porta a porta com corpo de lixo pa pidi voto pa se governo. Kel-li na cabeça de kenha que ta entra. Por isso que nu ta pidi pa CNE, que é Conselho Nacional Eleitoral de Cabo Verde, pa Supremu Tribunal di Justisa intervém tanbê, mas pa Tribunal Konstitusional intervém i pa Presidenti di Repúblika komu a el é un fiskalizador di Konstituison kabuverdiana. Si Konstituison kabuverdiana ta permiti kel-li pa Presidenti di nos, ami Presidenti di nos ta vota, ya bu ta vota na ken ku kre, ma ago po sta na porta. Nen algen ki ta vota na na bon ka ta ba porta, ka tudu algen ki ta porta, ki ta ba porta é alguns algen kontadu na dedu, é ekipa ki ta bati na porta. Nhos tene sentidu ki pa nhos? Nton prizidenti di nos é di ekipa di bati na porta, di pidi povu votu. Si ka ten votu, el ta manipula numeru. El ta da instruson, é informátika, el ta mete-l dadus, ta metedu. É ka son pamodi kel númeru ta bai, nau. Pode entra 10 númeru, na 10 númeru ta konta un númeru. Es ten komu, es ten dumíniu, es ten kontroli, el ki é prizidenti. El ta pâpia, el tene se ekipa la di déntu infiltradu. Modi ki bu ta da, bu ta da asasinu pistola Pô abriga kel. Mo ku ta da bu, bu, bu adversário arma pa ben briga ku bo? Nhos responden. Nton, es presidenti di nos, e tene arma, e tene bomba, e tene pistola, e tene água, e tene kumida, e tene. tudu na se mon. Algen más inpurtanti, kel-li é pa Prizidenti di Repúblika sabe, Ulisses Correia Silva é ka inpurtanti nes mumentu li, purki el é Prizidenti di mpd i Primeiro Ministro. Algen más inpurtanti gósi li na Kabu Verdi é ka Prizidenti di Repúblika, nen é ka juiz, nen é ka ningen. É kel ómi li ki é algen más inpurtanti di Kabu Verdi. Nhos para di N pô-l. Ómi más inpurtanti di Kabu Verdi. Nhos obi li, jenti. Nhos para di N ta odja. Omi más inpurtanti. Nhos obi kel-li. Dja nhos obi? Nhos obi li. Ta robadu na nos. É ken ki é prizidenti di nos? Pamodi ki Francisco fla kela? Pamodi é kel omi li. Nhos obi. Nhos, pa, pa, ki bon dia. Li ka ten bon dia. Li ka ten bon noiti. Dexa pa la. Kel omi li, nes mumentu, é omi más prigozu di Kabu Verdi. É más prigozu di ki korpu di lixu. Pamodi korpu di lixu, Abraon Visenti sta se baxu. Ulisses sta se baxu. Francisco sta se baxu. Tudu kabuverdianu sta se baxu pamodi é el ki ta konta kontajen. É el ki é prizidenti. Zé Maria Neves. Abo sta baxu di kel omi li. Tudu tribunal sta baxu di kel omi li, pamodi tudu kuza ta ditirmina na kel omi li. Agora, sta na mumentu. Si nu dexa bai na el, si ka dexadu bai na el, dimokrasia Kabu Verdi ta sai a ganhar. Purki anos nu ka sa ta fla pa distrui Kabu Verdi. Anos nu ka sa ta fla pa kaba ku Kabu Verdi. Anos nu sa ta fla pa ten suguransa. Anos nu ka sta li ta, ta pa el koredu kel di trabadju. Nau, é pa el suspendedu. Suspendedu signifika komu el sa ta faze kanpanha, ta suspendedu. El ka ta dizinpenha kel funson la ate dispos di ileison. Kuzê ki ten ku kel-li? Nhos responde-m. Ou nton, pa nos i ka konta votu, pa kontadu pa numeru, sima ta kontadu, ta kontadu pa papel, kada kau ta, ta enunsia, dispos na tilivizon di Kabu Verdi ta anunsiadu. I ta anunsiadu na telejornal ou na tilivizon ou o ki for, porque numeru ta bai diretu. Algen ta sisti-l mo na Merka. Agora, kel un omi li ta ben poi, ta ben, ta ben distrui menti i família di Kabu Verdi, ta ben poi géra na Kabu Verdi pamodi un disizon ki nu pode ilimina kel un pédra li. Bob Marley fla sin, ku un pó di fós na un floresta, bu ta sende. Si bu ka paga kel pó di fós, kel pó di fós ta, ta toka lumi kel floresta inteira. No water can burn this fire. It's a fire, it's a fire. Kuzê ki ta kontise? Si nu ka paga kel pó di fós ki é kel prizidenti li, si nu ka tra-l di kaminhu, el ta ben da un bonba ki ta spludi Kabu Verdi interu. I ta ben ten morti. I tudu algen ta ben fla, Alex dja flaba nos. Ami N ka kre pa ami N ka kre obi pa algen ben fla kili nau. N ka kre sai di grandi la nau. N kre pa Kabu Konstituison Kabuverdiana prevalese. Ami N ta kridita na Tribunal Konstitusional. Ami N ta kridita na kes juizes ki sta la. Ami N ta kridita na Konstituison Kabuverdiana. Ami N ta kridita ki Zé Maria Neves ta obi es vídiu ta toma midida. N ta kridita ki tudu kabuverdianu sta dibaxu di kel omi li. Kel-li ta ser o maior disgrasia di Kabu Verdi. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Purki ta tomadu praia kustu ki kustar. É ka praia, ta toma Kabu Verdi kustu ki kustar. Txeu kanbras ki sa ta ganha ta perde pamodi es ta manipula. Dja es tene tudu skema muntadu. I Francisco Carvalho fla dja es pripara pa es asalta nos. Kel-li é gravizísimu. I tanben es sta ta salta lugar ki ta kontadu votu. Komu é pusível na un país di stadu di direitu, un país soberanu, ki nu ta papia di Kabu Verdi pa kel-la ta kontise atualmenti? Nhos responde-m. Kel-la é pa nhos odja modi ki korupson dja sta na Kabu Verdi. Si ka kortadu gósi, di skese. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, PAICV, Rui Semedo, Janira, João Batista e tudu nhos diputadus, nhos ten ki faze un konferensia di inprensa, un konferensia di inprensa urjenti ta pidi anulason o suspenson di es prizidenti i tanben di fiskalizason di nos i ten mas kontrolu na urna. Pa konkre ten pulísia, ten tudu koiza pa ten kontrolu total. Total. Ou si prizidenti di nos i ka pode tradu, pamodi guvernu ki ta pô-l, si ka pode tradu, ka pode ten ileison. Ou nton kne ta ta ten otu manera di faze kontajen, moda na kes otus ki fazedu antis. Poi nos di ladu. Nos é ka é ka nos é ka salvason di Kabu Verdi pa kontajen di votu. Nos é ka soluson. É ka si nos é ka ten ka ten ileison nton. Nton nau. Kuzê ki ta fazedu nes mumentu peranti es prublema li? Poi nos di ladu. Nu ta konta ta podu algen kredível ki ne Tudu algen la ta pode pia i CV kenpi li ta kontadu. Kada zona ta txoma na tilifoni. Di li foi 200 pa kel-li, 300 pa kel otu. Li foi 150 pa kel-li, 150. Ta kontadu, ta faze. É ka nada di otu mundu. Gentis, é ka nada di otru mundu di nos. Ka ten nunhun, ka ten, ka ten nunhun diferensa entri ku nos. So ki nos pode da-l más faxi. So ki nos pode da-l más faxi pamodi teknolojia. É sinplismenti kel-la. Ma númeru é izatu. Nton, si prizidenti, si guvernu ka ta suspendi, ka ta suspendedu es prizidenti li, nton nos ka pode konta. Pamodi nos é ka salvason di Kabu Verdi pa kontajen di votu. Izistiba antis instituison ki ta konta votu, ki é responsavel disu. Nton, es prizidenti li e tene, e tene verasidadi ki e pode asalta nozi. Purkê? Purki e sa ta bati na porta di koitadu ta pidi votu. Ali fotu li si li. Pa ken ki ka odja, pa ken ki ka odja fotu, djentis, nhos odja. Kenha, ago nhos risponden keli go, nhos risponden. Keli é pa prizidenti Zé Maria Neves. Kenha kel omi pretu ki sta tras di Abron la si la? É prizidenti di nozi ki sta la djentis. Djuntu ku Abraon na rua, nhos odja go, nhos odja go. Kel, kel, kel kartaz li sina di kenha ki sta la si la? Abraon Vicente, ku se kartaz di se kanpanha, di se fotu, ku prizidenti di nozi djuntu kel. Ifetivu, na, en vez di es sta ta trabadja na nozi, e pode ba vota na ken ki kre ba vota. Agora, pa bu bati, djentis, pa bu ba bati na porta, pa bu pidi votu, abo prizidenti di nozi, abo é irresponsável. Prizidenti di nozi, abo é un omi irresponsável. Nhos sabe pamodi? Pamodi Ulisses Ka sta inporta ku konstituison kabuverdianu. Ulisses dja salta konstituison kabuverdianu. Nton kel un un ora ki ta fazedu kes korupson la, bu ka ta poi prizidenti di nos saiba na rua pa ba anda djuntu ku Abraon Visenti. Bu ta fazeba es makakisa li sen el e parseba. Agora, e faze-l di kela pamodi Kabu Verdi ka ten lei. Ka ve, ka ten lei nau, ka ten justisa. E faze-l di abuzu di malkriason, di abuzu di puder. Modi ki un prizidenti di nozi ta sai djuntu ku Abraon Visenti, nhos odja kartaz na mon. Djentis, nhos odja, nhos odja la. Mos ku kartaz di Abraon Visenti na mon, el tras di Abraon Visenti. Nhos risponde-m kel-li é kuzê? A kel-li é kuzê? Kel-li kel-li é pior di ki kalsinha ratxadu. Pamodi kalsinha ratxadu é di sta baxu di saia ô di sta baxu di kalsa. Kel-li é disrespetu pa Konstituison kabuverdianu. Es disrespeita tudu pulítiku di Kabu Verdi, tudu intelektual di Kabu Verdi, tudu juís. Kel-li é gravi. É modi panha un bolsa kokaína e anda kel na mon ta, ta, ta mostra tudu mundu. É, kel-li é pior di ki sai ku kokaína, di ki sai ku arma, di ki sai ku dinheru, di roba. Kel-li, kel-li é pior. Pamodi kel-li é tudu konselhu é morti. É pena di morti. Ka nhos skese kel palavra li. É pena di morti. E ten un kustu karu. N ta para li i PAICV N ta konta manhan nhos ta faze konferensia di inprensa ta pidi es anulason di nozi pa CNE, Konselhu Nasional di Eleison. Txeu di nhos ta atxa admiradu ali kuzê ki sta papia. Ami N sta na spiritu. Mi sta na spiritu di Deus, mi sta ta fala, mi nun sentavu N ka sta resebe, N ka ten nun vantaji la, pa mi N ka ta trabadja la, mi N ka ten nun interesi, ami nha interesi é koitadu, ami N sta li mon Juju sta ta luta pa povu koitadu, keli ki N sta nel, N sta ta traze algus ki é pa muda direson di un país, pa tra povu di es mizeria. Kuze ki ta kontese? Prezidenti di di PAICV i visi-prezidenti tudu nhos, nhos ten, obi, nhos ten responsabilidadi di nhos toma es midida li, purki nhos e ten risponsabilidadi di luta purki Ulisses Correia Silva sa ta luta pa mpd, e ka sa luta pa Kabu Verdi. PAICV, si nhos dexa es omi li Da nhos na txon ku makakisa jamais nhos ka ta da nun pasu mas purki gosi li ke pou korta pa bu monda pa korta nhos ten ki faze es konferensia entra enkontru ku presidenti da republika para konjela ileison dia 1 ka ten ileison dia 1 si ka resolvedu es problema. Nhos sa ta obi? Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos? Ka ten ileison si ka rezolvedu es prubléma li. Pamodi es prubléma li, Francisco fla, ta da géra bedju, ta da prubléma bedju. Nton, avizu dja sta dadu, mensajen dja sta pasadu, tudu algen konpartilha es live. Nhos fika paradu dia 2, dia 1, Pode ten morti na Kabu Verdi si ka tomadu midida sertu. Ta ten distúrbiu. N ta dizeja nhos tudu muitu bon noiti. Ki Deus ta bensua-nu. Nhos konpartilha es vídiu li, favor. Nton, thank you, thank you. Deus ku nos. Un beju grandi. Txau, txau. Deus ku nos.